Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. Nous pouvons directement nous lever pour lire la parole de Dieu. Diakamue tudi mua kuimanyina kulu bua kubala di dia Nzambi. Nous avons dit que notre sujet que nous traitons le dimanche, nous allons continuer dimanche prochain. Tuvua bamba ne tshiena-bualu tshietu tshituvua bayila mu dia lumingu ne tutungunuka natshi mu dia lumingu didi kumpala. Aujourd'hui, comme nous faisons quelques prédications pendant la semaine, Lelu bu mutudi tufila kumayisha munkatshi mua lumingu, je pense que ça peut aussi aider pour que nous soyons bien fixés dans la manière que nous sommes en train de parler ce jour. Ndi mumanye ne tshiotshi tshidi mua kuambuluisha kutushimika bimpa mu mushindu tuli munkatshi mua diakula munkatshi mua matuku aa. Ouvrons nos Bibles dans Nombre chapitre 22. Tunzulayi mukanda wetu wa Nzambi mu mukanda wa Nomba chapitre 22. Nous lirons depuis le verset 7 Tudi tutuadila ku mvensa wa mwanda muteketa jusqu'au verset 13. Tuye too ne ku mvensa wa dikumi ne muisatu. Mais nous lisons 7 jusqu'à 9 debout. Tudi tubala mvensa wa mwanda muteketa ne kudi wa tshitema bimanyina kulu. Et puis 10 à 13 étant assis. Ne mvensa wa dikumi ne wa dikumi ne muisatu basombela hanshi. Je suis dans Genèse. Nombre. Ok. Non, nous lisons tout debout parce que je voyais dans Nombre là-bas. Tudi tubala mvensa yonso eyi bimanyina kulu bualu muaba umvua ntangila. J'étais dans Nombre. Bon, les anciens de Moab et les anciens de Madian partirent, ayant avec eux des présents pour les devins. Bakulu ba ku Moaba bakaya bambula mu bianza biabu bi matahishi a kufila mua kuya kayisha bilumbu. Ils arrivèrent auprès de Balaam et lui rapportèrent les paroles de Balak. Bakafika kumpala kua Balama ki kumulondelabu miaku ivua Balaka mushindumuna mukana muende. Qui était ainsi. Et Balaam leur dit, Ki Balama kubambila ne. Passez ici la nuit et je vous donnerai réponse d'après ce que l'Éternel me dira. Bufuku ebu lalayi muaba eu, meme nengikale mua kunuambila tshikala wa tshiendelela mua kungandamuna. Et les chefs de Moab restèrent chez Balaam. Ne bamfumu ba ku Moaba kushalabu kua Balama. Dieu vint à Balaam et dit, Ki Nzambi kuluaye kudi Balama e kumuambila ne. Qui sont ces hommes que tu as chez toi? Balama, bantu aba badi muteka kuebe kumbelu mbanganyi? Balaam répondit à Dieu, Balama kuandamunaye Nzambi ne. Balak, fils de Tsippor, roi de Moab, les a envoyés pour me dire. Balaka, muana wa Tsippor, mfumu wa ku Moaba, mubatuma bua kungambila ne. Voici un peuple est sorti d'Égypte. Mona tshisamba ntshietshi hatuka mu Ejipitu. Et il couvre la surface de la terre. Ne mbatangalaka ha bulaba bujima. Viens donc et maudis-le. Luaku kungelela bantu aba mulawu. Peut-être ainsi pourrai-je les combattre et les chasserai-je. Imue misangu howa bangelela mulawu diba adi meme kubakokesha mua kubaluangesha mvita. Dieu dit à Balaam. Nzambi kuambila Balama ne. Tu n'iras point avec eux. Kuyi nabu kuntu aku to. Tu ne maudiras point ce peuple, car il est béni. Kuyikela tshisamba atshi mulawu to, bualu tshisamba atshi ntshibeneshibue. Balaam se leva le matin. Balama kujuka mu dinda ne bue. Et dit au chef de Balak. Ki kuambilayi bamfumu bavua Balaka mutume abu ne. Allez dans votre pays. Ndayi nualukile mu ditunga dienu. Car l'Eternel refuse de me laisser aller avec vous. Wa tshiendelela wa mbengedi mua meme kuya nenu. Seigneur Jésus. Mukalenga Yesu. Au jour le jour, tu nous permets de recevoir le pain quotidien. Ku dituku ne ku dituku eku udi utuanyishila bua tuikale tuheta diampa dia ku dituku ne ku dituku. Qu'aujourd'hui encore cette petite leçon puisse encore nous aider dans notre marche spirituelle. Lelu eu dilesona edi dikesa enze ne dituambuluisha kabidi mu luendu luetu lua buena Kristo. Que nous connaissions vraiment ta volonté. Tetu bine tumanye menemene disua diebe. Qui est contenu dans ce message que tu nous as envoyé. Bua tetu kutungunuka bimpe mu mukenji eu udi mututumina. Pour que nous sachions comment t'approcher et comment te plaire. Bua tetu kumona mushindu wa tetu kukusemeja ha buihi netu ne mua tetu kukusankisha. Dans ce message, tu nous as montré toutes les facettes de ta volonté. Mu mukenji emu udi mutuleje bibadi bionso bia disua diebe. C'est pourquoi nous puisons là-bas pour aider ton peuple à voir ce que tu veux. Ke bualu kayi tuyaya kasunanu mu muina mukenji au bua tetu kuleja tshisamba tshiebe tshidi wewe musue. Parce que nous voulons vraiment, Seigneur, te plaire dans notre vie. Bwalu tudi manya mukalenga tudi tujinga kukusankisha mu lwendu lwetu habulaba. Maintenant que ton Saint-Esprit nous inspire beaucoup davantage Inde itabaku ni nyuma we batamba kutusonsola kabidi bya bungi. Et assiste aussi mon interprète Wambuluisha kabidi udi unkudimuna mu tshiluba. Pour bien transmettre ce que nous sommes en train de communiquer. Bwa kumuna mushindu wa kusambuluja bitudi munkatshi mwa diamba mwabeo. Et certains pourront nous suivre à la radio ce soir. Bakuabu ni batutelejela ku tshisanji dilolo edi. Ils sont très loin dans quelque part, Seigneur, Bakuabu dans la badi province. Kunchama miaba mila. Et d'autres aussi nous suivent à partir de notre site internet. Bakuabu bina hatuli twakula badi munkatshi mwa ditulondele mu tshibanza tshietu tshia luntandala. Ça puisse nous aider, Père, Bitwambuluisha tata à connaître ta volonté. Watumanye diswa diebe. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Mu dina dia mukalenga Yesu Kristo. Amen. Amen. Nous pouvons nous asseoir. Tudi mua kusombela hanshi. Mon sujet ce soir, Tshina bwalu tshanyi tshia dilolo edi, parce qu'il faut toujours un sujet pour que nous sachions où est-ce que nous allons. Bwalu bidi bikengela mukwamba mutu wa bwalu anyi tshiena bwalu bwa tetu kumanye ne tuyaya kwehi. C'est Dieu ne change pas sa pensée quant à sa parole. Ntshiena bwalu tshinyika dine ni Nzambi ni mudi katushintulula lungenyi lwenda bidi bitangile didienda nansha. Et ce n'est pas un constat que peut-être moi je me représente moi-même et je viens vous parler que voilà, Dieu ne change pas et je commence à vous communiquer ce que je me représente. Tshine tshiena bwalu etshi mung'ambiye mukimbienza buni mbintu bya mema mutambakana muye kumumona hashishe kimema kula mwabe kunwambila mudi Nzambi umona to. Dieu et le prophète a prêché deux messages. Je me suis inspiré de deux messages du prophète. Muprofeta muyisha mayisha bidi o mayisha bidi ake adi mansonsola. Le premier message, c'est Dieu change-t-il des pensées au sujet de sa parole? Disha dia kumpala njani Nzambi ewu utushintulula ku menji hachidi tshitangile didiendanyi. Et d'autres messages encore, c'est arrive-t-il à Dieu de changer d'avis quant à sa parole? Dikuabu disha njani bitu bifikila ku Nzambi mwa kushintulula mwenenu wenda tshidi tshitangile didiendanyi. Alors, c'est pourquoi dans les deux messages, j'ai donné l'idée de Dieu ne change pas sa pensée quant à sa parole. Ke bwalu kayi kwambuila ku mayisha bidya ngafidi tshiena bwalu tshani Nzambi katushintulula menji enda anyi mwenenu wenda tshidi tshitangile didienda to. Et nous allons le constater dans ce texte ici. Tetu bine nitumona bwalu wa mu mifundu itu abadieyi. Je pense que ça va nous aider. Ndi mmanye ni tshikala mwa kutuambuluisha. Et même les jeunes, à partir des choses que nous sommes en train de leur montrer dans les mariages. Nashi bansonga bina kwambuila ku bintu bituli mungatshi mwa dibaleja bwa dibaka. Je suis très content comme je reçois des échos qui reviennent, que les jeunes sont attentifs à ça et ils se réjouissent de la manière que on est en train de les instruire. Ndi munkatshi mwa disanka handi ngumvua bintu bidi bansonga bamba benda balondelangana bienza bimweka ni badi bumvua bintu bidibo babaleja ni balonda njila udibo babaleja. Je ne suis pas long Tshakulehesha to parce que nous aurons un petit service à la fin. Bwalu nituikale ni mudimu mukuabu wa kuenza kuntekeli kwa diisha. Alors, j'ai dit que mon petit sujet, c'est Dieu ne change pas sa pensée quant à sa parole. Ngambi ni tshiena bwalu tshia ntshikesa ntshinyika dine ni Nzambi katushintulula menji enda anyi mwenenu wendo atshili tshitangile didienda Nous nashi. Remarquerons vraiment que Dieu nous a envoyé son conseil dans ce temps de la fin. Nutumona ni Nzambi mututumina mubelu mututumina mutubedi mu tshikondo tshia kunshikidilu. Vous m'avez entendu dimanche quand je disais que nous ne sommes pas des Balaam. Sinuvo numva mudi alumingu hamva ngamba ni tetu katuena babalama to. Et c'est pourquoi vous comprendrez aujourd'hui quand nous parlons dans ce sujet, vous comprendrez pourquoi je disais que nous ne sommes pas des Balaam. Bwalu kayi lelu hangakula ni numva mu tshiena bwalu etshi bwa kumvua ni bwa tshinyi mva ngamba ni tetu katuena balama to. Et vous aussi ne soyez pas Balaam. Ni nenu henu kanuikadi balama to. Garçon ou fille, ne soyez pas Balaam. Bansonga baluma ni bakaji kanuikadi babalama to. Alors, notre texte ici que nous venons de lire, mufundu wetu twafuku kudi baleo, comme la Bible dit toujours que toute écriture est inspirée de Dieu. Bo mudi mukanda mene wa Nzambi twambile ni mufundu wonso musonsola kudi Nzambi. Et papa, tu dois bien comprendre. Ni tau udi ni tshakumvua bimpe. Maman, tu dois bien comprendre. Ma udi hebe ni tshakutelesha bimpe. Ah, il faut aussi, vous aussi, vous compreniez que ne soyez pas des Balaam quand l'enfant revient encore sur la même chose. Bikengele nenu henu numvua ni kanwe ni tshakuikala babalama dibe dikadi mwana walukilana mu bintu bimo bimwa Il bito. Faut lui dire que je ne suis pas Balaam. Bikengele umwambile ni mwana wamanya mema tshiena balama to. Alors, suivons l'instruction ici. Ndiye tuteleshaji tulonda ajileja janjilei. Ici, dans Nombre chapitre 22, mwabe mu Nomba chapitre 21 ce grand peuple d'Israël tshisamba tshinene tsha Isalele qui progressait vers la terre promise, tshivua tshitanta tshitangile mbuloba bulayi. Ils sont arrivés à un endroit, kufika bu mwaba kampanda. Mais cet endroit où ils sont arrivés, c'était devant. la plaine de Moab. Kadi muaba wafikibu bivua kumpala kua tshihela tshia bena Moaba. Et Balak était le roi des Moabites. Balaka uvua mfumu wa bena Moaba. Et Balaam était un prophète. Balama henda uvua muprofete. Mais il habitait en dehors de la concession, de la ville. Uvua musomba hambelu ha tshimenga. Il était à un endroit à part. Uvua muaba kampanda muditolele kuinako hambelu ha tshimenga. Balaam était un prophète de Dieu. Balama uvua muprofeta wa Nzambi. C'est pourquoi je précise bien. Balak, c'est le roi des Moabites et Balaam, lui, était le prophète de Dieu. Ke bualu kayi nyi ntahulula kabidi ngamba ni Balama uvua muprofeta wa Nzambi, Balaka uvua mfumu wa bena Moaba. Alors Israël qui progressait pour arriver jusque dans sa terre promise, Izalele henda nye muikila munjila mutangila mbuloba bumulaya. Et c'était un grand peuple. Tshivua ntshisamba tshinya tshinyala. C'était pas une ville ou bien une province, mais c'était tout un pays. Katshivua anu tshimenga nkayatshi tshia bantu ba mu tshimenga tshimue anyi ba mu province moto, tshivua nditunga dijima. Représentez-vous que c'est les Congolais qui se déplacent. Difuanyikishilayi ni bena Kongo bonso aba batentemuka. Et la manière que Dieu combattait pour eux, Ndiye mushindu vua Nzambi ubaluila mvita quand ils rencontraient d'obstacles, havua bo batutakene ni bihumbishi parce qu'eux ne suivaient que la conduite de Dieu. Bualu bobu ni muvu bwamu bavua balonda anu bulombodi bua Nzambi. Quand Dieu disait continuez tout droit, Havua Nzambi wamba ni tungunukayi ndayi kumpala, disons par exemple, nous quittons tous, nous les Congolais, nous sommes en train de nous déplacer. Imue misangu tuteka tshilejelu ntetu bina mu Kongo bonso aba twasa lwendu munkatshi mua ditentemuka. Nous arrivons maintenant à la frontière de la Zambie. Tufika ku mikalu ya ditunga dietu ni dia Nous Zambie. devons traverser pour passer encore Zimbabwe et continuer Malawi, tout ça, jusqu'à notre destination. Tudi ni tshia kutungunuka kuhita mu Zimbabwe kuhita mu Zambie kuya toni kutuyaya. Alors, qu'est-ce que Israël faisait quand il progressait? Pinde tshivua Isalele wenza ntshinyi havua bo batentemuka baya kumpala nanku awo? Quand ils arrivaient auprès devant une nation, Diba divua bo bafika kumpala kua tshisamba kampanda, et ils s'installaient d'abord. Bavua banyi basomba muaba awo. Et puis, ils envoyaient des messagers Pinde basobola bantu babatuma mua kuya buli pour mukenji demander à ce roi-là mwakayaka konka mfumu wa de ditunga leur adi. Laisser seulement traverser. Imue misangu babitabila no mua kusabuka hatu Et ditunga si dia leurs bwali. Brebis dérangeaient leurs histoires, ils devaient payer, qu'on leur permette seulement de traverser. Pinde mikoko imvua bunayi yo imua kudia tuleji twa bende ni matala abende ni bikwa bintu babitabila mu bwani basambukila mu ditunga dia bwadi. Et d'autres pays acceptaient, ils traversaient. Bakuabo bavua babitabila basambuka ditunga. D'autres pays pensaient que ces gens vont occuper notre pays, alors ils s'affrontaient avec eux dans la guerre. Bakuabo bantu bavua bomvua ni to aba bantu badi biye mua kutuenzela bi mu ditunga bavua bakungamangana nabo Et c'est alors qu'Israël les renversait. Inde Isalele henda uvua bachimuna. Alors maintenant, le roi Balak, qui était le roi de Moab, Pinjewu Balaka uvua mfumu wa bena Moab, maintenant Israël est venu se poster devant sa nation. Isalele nye walu kuimana kusomba kumpala kwa tshisamba tshienda tshia ditunga dienu. Maintenant, il se prépare peut-être envoyer des messagers ou pouvoir avancer. Nye bakadi badilongola bwani batuma batumibwa bwa kumuna mushindu wa kuyabu kumpala. Suivez-moi très bien, Ndonda bimpe. Parce que vous venez pour écouter la parole de Bwalu Dieu. sunu dibaloma be mua kuteleja di dia Il y a Nzambi. Une bonne leçon que nous devons tirer, surtout vous jeunes, pour compléter dans ce que nous sommes en train de montrer. Kudi kalasa katitudi ni tshakuyila mu bintu ebi nangananga nenu bansonga mu bitudi bituleja ebi. Nous sommes au chapitre 22, verset 1er. Tudi ku chapitre wa 22 verse wa kumpala. Les enfants d'Israël partirent et ils campèrent dans les plaines de Moab. Bana ba Isalele ekuyabu ekusombabu mu tshihela tshia Moabu. Verset 2. Verse mwibili. Balak, fils de Tsippor, Balak mwana wa Tsipor vit tout ce qu'ils avaient fait aux Amoréens. Ki kumona byonso bivua Isalele mwenzele bena Amole. C'est-à-dire les Amoréens voulaient les empêcher, alors Israël a attaqué, on a détruit les Amoréens. Bena Alors Amole il avait peur. Bavua bashinga kubakandamena ki Isalele kubundangana nabo ekubalwisha kubachimuna. Maintenant, Bindebo kuheta bo. Maintenant c'est devant Moab. Bindemba bafiki kumpala kwa Moab. Alors Balak savait que Israël avait un Dieu puissant. Balak uvua mumanye ni Isalele badi ni Nzambi wa bukola bonso. Et pour les vaincre, Bwa kubachimuna, il faut les détacher de leur Dieu. Bikengela kwanji kubatula kaja ni Nzambi wabo awo. Et la première tentative, Pindie bwa kuteta musangu wa kumpala, voyez, avant que, si vous lisez Nombre 24, c'est là qu'ils avaient envoyé leurs filles pour séduire les enfants d'Israël. Et quand ils ont perdu, c'est comme ça que. Mais ici, d'abord, ils voulaient profiter Balaam pour aller les maudire. S'ils sont maudits, alors Dieu ne sera pas avec eux, alors ils vont les attaquer facilement. Nenu babala Nomba chapitre 24 ninusangana ni bavua babatumina bana babu babaluma mwa kuyakasela bo bana babu babakaji. Non, les filles Bavua moabites. Babatumina bana babu babakaji bwani baya baselane ni bana babu babaluma dibadi Nzambi ki kubanyoka ki kumona mushindo wa kubachimuna. Mpindieu aha tudi tusangana ne mbaba bivua bikengela ne banji babela mulawu bua kumona mushindu wa kubatshimuna bimpe. Ça, c'était dans 24 qu'ils avaient confondu, il avait voulu qu'ils soient séduits par les filles moabites. Aha tshivua mu Nomba chapitre wa 24 muvuabu bajinga ne banji babasesula kudi bana ba bakaji ba bina Moaba. Donc ce roi ici il savait que pour vaincre ce peuple, il faut les détacher de leur, ou bien les faire pécher contre leur Dieu. Alors Dieu ne sera pas avec eux, parce qu'il savait que c'est Dieu qui combattait pour eux. Balaka uvua mumanye ne bantu aba bu mudibu ba Nzambi bua kubatshimuna bimpe bikengela kubenzeshisha mpekatu diba adi bo benza mpekatu Nzambi udi ubabenga anyi udi ubanyoka diba adi mua kubuela ha mpunga awu mua kubatshimuna. Vous lirez à la maison tous ces chapitres. Nanu kabadile kumbanza yenu chapitre mujima eyo. C'est une histoire intéressante, tu suivez bien. Mbualu budi ni mushinga wa bungi buteleja Mais bimpe. L'œil prophétique a vu pour nous donner une leçon, pour tirer quelque chose. Kadi disu dia muprofete ndihongwela bua kumona tshidi mua kutuhesha kutulongeshilaho kalasi. Et comme ce qu'il a prêché, ça fait partie de ce message, nous, nous prêchons que ce message, nous venons vous apporter aussi la lumière. Bu mudi ni bidi muyisha mukenji eu ni tetu hetu tudi tuyisha no mukenji eu tunutwadile bukenka bua mukenji eu. Alors, voici au verset 5. Monayi tshidi tshiamba buku mvensa Il muitano. Envoya des messagers auprès de Balaam, fils de Tsippor, à Pétor sur le fleuve. Ke kutumayi mukenji kudi Balaka mwana wa Tipor kumpala kua mbuku. Non, il a envoyé le message à Balaam. Wakatumina Balama mukenji. Lui, Balak, roi de Moab, envoie des messagers à Balaam qui était prophète, pour Balaka maudire Israël. Mfumu wa bena Moaba udi utumina Balama muprofeta mukenji bua ela bana ba Isalela mulawu. Alors, sa délégation, nous sommes au verset 5. Tukadi kumvensa muitano. Il envoya des messagers auprès de Balaam, fils de Béor, et ainsi de suite, dans les pays des fils de son peuple. Ke kutumayi bantumanga bwani baya bakafila mukenji kudi bana ba tshisamba tshiene. Afin de l'appeler et de lui dire, Bua à Balaam, bamubikila babikila Balama bamuambila ni: Voici un peuple est sorti d'Égypte. Mona tshisamba ntshe tshiatuka mu Egypte. Il couvre la surface de la terre mbatangalaka habula bahajima et il habite vis-à-vis de moi. Mba basomba tshimona mesu nanyi. Viens, je te prie, maudis-moi ce peuple, Balama wetu lwa kunyinkuse ungelela bantu aba mulawu car il est plus puissant que moi. Bwalu mbantamba bukola. Peut-être ainsi pourrais-je les battre et les chasserai-je du pays. Yimwe misango hawabela mulawu diba adi ndi mua kubatuta kubatshimuna kubihata mu ditunga dia nyeti. Car je sais que celui que tu bénis est béni et celui que tu maudis est maudit. Toi, Bwalu comme meme ndi prophète. mumanya muni wewe Balama eu badi wela mulawu badi banyokibwa ni badi ubenesha badi babeneshibwa. Les anciens de Moab et les anciens de Madian partirent, Ki bakulu ba ku Moaba ni ba ku Midiana ekuyabu ayant avec eux des présents pour les devins. Bavua bambula mfulanga bambula mabanji ni bilumbu. Parce que vous savez, non pas bilou, ça dit que des dons. Parce que vous savez que normalement, quand vous partez devant, vous partez consulter Dieu, vous devez amener des offrandes, quelque chose. Bwalu mubushobo bwalu dumai dibe didu ye kumpala kwa Nzambi kwenu ye byanza bituto bikengele wikala mwambula ku tshintu bumulambu tshakuya kafila. C'est ainsi que eux, comme ils étaient aussi quelquefois flirtés avec les idoles, alors ils ont pris des offrandes, des dons qu'on fait seulement des vins, on a mené chez Balaam pour quand on va lui proposer ça et on lui corrompt avec ces biens-là pour que Balaam puisse maudire les enfants d'Israël. Parce qu'étant prophète, Dieu l'écoute, s'il lui maudit, ils seront bénis. Ils seront maudits. Ki muvua bini bobu bena Moaba bumuvua bu bantu bakukwidi ba mpingu bavua bangata mampetu ya bunyi bangata kabidi ni bintu byenza bumpingu bwa matahishi bwa Non, nihaya des présents pour les devins. Ils n'avaient pas d'impingu. C'est-à-dire que souvent, quand tu pars te consulter soit les devins, on amène aussi des présents. C'est les mêmes choses hadikubaya là. Mwaka yakakonga nasha Nzambi anyi kuyaka monangana ni tshilumbu badi bambula bintu bambula matahishi mwakuyaka fila bumulamu. Bon, alors, il lui a rapporté les paroles de Balak. Ki kumulondela bu miaku ivua Balaka mwamba. Alors, Balaam, quand il a pris ça, inde Balaka Balama mwenzanu umvua bintu ici, il a bien agi. Qu'est-ce qu'il a fait? Chenji inchi. Verset 8. Verse mwana. Balaam leur dit, Ki Balama kubambila ni: Passez ici la nuit lalayi bufuku ebu mwabeu et je vous donnerai réponse meme hashishe ninga kunwanda muno d'après ce que l'Éternel me dira. Bilondeshile tshikala wachendelela mwakung'ambila. Et les chefs de Moab restèrent chez Balaam. Ni bamfumu ba ku Mowabu kulala bu kwa Balama ako. La nuit, Dieu est venu chez Balaam. Bufuku wa bunzambi ekwiyayi kwa Balama. Nous sommes au verset 9. Tuli kumvensa wa chitema. Dieu vint à Balaam et dit, Ke Nzambi kulwaye kudi Balame kumwambila ne, Qui sont ces hommes qui sont chez toi? Balame, bantu aba badi muteka kweba kumbelu mbanganyi? Verset 10, Balaam répond. Inde Balame nyeku kadi wandamuna kumvensa. Balaam répondit à Dieu, Balame kwandamuna Nzambi ne, Balak, fils de Tsiphor, roi de Moab, les a envoyés pour me dire, Balaka mwana wa Tsiporo wa ku Moaba mubatuma bwa kungambila buni, Voici un peuple est sorti d'Égypte mona nkwakudi chisamba chatuka mu Egypte et il couvre la surface de la terre. Nyeu nchitangalaka chiula bulaba bujima. Viens donc, maudis-le. Lwaku ubangelela mulawu. Peut-être ainsi pourrais-je les combattre Imwe misangu mushindu wabele mulawu wakihanga balwishe et les kubachimuna chasserai-je. Ni mema kubihata. Dieu dit à Balaam, Ke Nzambi kwambila Balama ne, Tu n'iras point avec eux. Kwakuye ni bantu aba to. Tu ne maudiras point ce peuple car il est béni. Kwakwela chisamba echi mulawu to bwalu nchibeneshibwe. Maintenant, suivez bien l'histoire. Pinde teleshayi bwalu Dieu lui dit, ne pars pas avec ce groupe-là pour aller maudire mon peuple. Nzambi udi umwambile ni bantu badi balwa bakuyina buto mwa wewe kuyekela chisamba echi mulawu to. Notre sujet est que Chena bwalu Dieu chetu ne chani. Change pas sa pensée quant à sa parole. Nzambi kina ushintulula menjenda hachili chitangile jijenda to. C'est ça le sujet que nous développons Kichena bwalu chetu chituli à partir de tususulule ce texte que nous sommes en train de lire. Kwambwila mu mifundu ituli munkachi bwa dibaleyi. Ici, Dieu vient de dire à Balaam, Aha Nzambi ye ufuma kudyambila Balama ni, Tu n'iras point avec eux. Kwakuya nabu to. Tu ne maudiras point ce peuple. Kukwedi bantu aba mulawu to. Non, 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 non. Tu n'iras point avec eux d'abord. Kwakuya ni bantu aba kuyina Et tu buto. Ne maudiras point ce peuple. Kwedi bantu aba mulawu to. Car il est béni. Bwalu chisamba echi nchibeneshibwe. Balaam se lève le matin comme prophète de Dieu. Balama bo muprofeta wa Nzambi ye ubika mudini. Nous sommes au verset 13. Kumvensa wadi. Balaam se leva le matin et il dit au chef de Balak, Balama kubika yimudinda kikwambila imfumu uvwa Balaka mutumani. Des chefs, ils étaient au plus. Bamfumu bavwa Balaka mutuma. Allez dans votre pays, Alukilayi muditunga dyenu, car l'Éternel refuse de me laisser aller avec vous. Bwalu wachendelela wambenge dibwa meme kuye nenu. Gagnons du temps, ils sont rentrés, ils sont partis. Tuhetulula diba dyetu bantu aba kwalukila bukwabo. Ils ont fait leur rapport au roi Balak. Kuyakahesha bubalaka mulubu. Balak trouve que, ah, Balaka nika en tout cas, si ce peuple n'est pas maudit, ils vont me ravager ici. Chisamba cha Isalele chibobuka bayi babela mulawu badi biye kubutula banyenga Il a ditunga. Redoublé des dons. Kikuvudisha ikabidi Il matahishi. Dit, rentrez encore. Anga tayi bintu ebyalukilayi kabidi. Dis-lui, va lui dire ceci. Ndayi numwambila nungu. Nous sommes au verset 15. Tukali kumvensa wadi 15. Balak envoya de nouveau des chefs en plus grand nombre et plus considérés que les précédents. Kibalaka kutuma ye kabidi bantu bahita kubunyi bavoyi mutuma kumpala babahita kabidi ku milongo anyi ku myanzu. Ils arrivèrent auprès de Balaam Kikufika bukumpala kwa Balamu et lui dirent, kikumwambila buni, Ainsi parle Balak, Balaka mututuma wamba nungu, fils de Tsippor, mwana wa Tsipor, que l'on ne t'empêche donc pas de venir vers moi, nye wamba ni kaba kuhangishibwa wewe kulo kundi to, car je te rendrai beaucoup d'honneur mema ninkuha lumu lwa bunyi et je ferai tout ce que tu me diras. Ningenza chonse chiwandomba. Viens, je te prie, maudis-moi ce peuple. Lwaku Balama wetu nye nkusengelela ungelela bantu aba mulawu. Balaam répondit et dit au serviteur de Balak, Kibalama kwandamuna ibene mudimu ba Balaka abuni, Quand Balak me donnera sa maison pleine d'argent et d'or, nansha Balaka mwakumpesha nzubu wenda mujima muula ntente ni ng'olu, je ne pourrai faire aucune chose, chene ni chindi hanyi mwakwenza to, ni petite ni grande, nashi chochi chikese nashi chochi chinene, contre l'ordre de l'Éternel mon Dieu. Chindi mwakwenza chibeng'ang'ana ni didi ntumina kudi wachendelela. Maintenant, je vous prie, Pinde nyendu sengelela, reste ici cette nuit anyi lalayi kabidi bufuku ebu et mwabeu, je saurai ce que l'Éternel me dira encore. Nimmanya chikala mwachendelela mwakung'ambila kabidi. Suivez bien. Telesha bimbi. Il les fait passer la nuit. Il veut encore aller consulter Dieu. Nye ubambile ni lalayi kabidi mwabeu nkakonka Nzambi. Verset 20. Kudi kumvenso wa 20. Dieu vint à Balaam pendant la nuit Bufuku wabu Nzambi kulwayi kudi Balama et lui dit, mwambile ni, Puisque ces hommes sont venus pour t'appeler, bumudi bantu aba balwa mwakukubikila wewe wa Balama, lève-toi, juka kumpindieyo, va avec eux, nda nabo, mais tu feras ce que je te dirai. Kati chikola wenze chingakwambilachi. Remarquez maintenant. Pindie monayi bwambele. Balaam se leva le matin Jinda nibwe Balama kujukei avec joie, hein. Nijisanka dyonso. Sella son ânesse Pindieu banda hampunda wene et partit avec les chefs de Moab. Kuyayi ni bamfumu. Ba ku Moaba aba. Verset 22. La colère de l'Éternel s'enflamma Tudi ku mvensa wa 22, tshiji tshia wachendelela kadi kupindulukachi parce qu'il était parti. Bwalu uvua muitaba muya. Et l'ange de l'Éternel se plaça sur le chemin Ki mwanjelo wa wachendelela kumuchamakana kumuimanyina pour lui kumuimanyina résister. Munjila bwa kumukandamena. Balaam était monté sur son ânesse Balama uvua mubanda ha mpunda wende et ses deux serviteurs étaient avec lui. Ni bena mudimu benda bavua bavua nene. L'ânesse vit l'ange de l'Éternel qui se tenait sur le chemin et nous continuerons. Mpunda ekumona mwanjelo wa chendelela uvua muimana munjila tudi tutungunuka. Non, continuons. Tout Son épée nue dans la main, Ndiye mwela muhatula mu bimanga. Elle se détourna du chemin, l'âne donc se détourna du chemin Punda kuchungulukayi ukudimukayi et alla dans les champs. Donc il passait comme ça, l'âne a vu, alors il est entré dans les Punda champs. Umona mwanjelo ekwehuka bwela ku chisuku. Mais Balaam ne voyait pas cet ange-là. Kadi Balama ye kavua mumona mwanjelo awu to. Balaam frappa l'ânesse pour le ramener sur le chemin. Ki Balama kututa mpunda mwa kumwaluja munjila. Il avança avec le cheval. Uvua wenda uya kumpala ni Il kabalu. était content maintenant pour aller maudire. Ndiye umusanga ni ngayikela bantu aba Comme mulawu. Dieu vient de lui permettre. Kumwanganyishili Nzambi. Mais or, Kadi habi la Bible dit que la colère de Dieu s'est enflammée. Bible udi wamba ni tshiji tshia wachendelela kubindulukachi. Maintenant, voici la question. Binde mona lukongo ndwelu. Comment Dieu qui vient d'autoriser Balaam d'aller avec ces gens Bidi byenzeka bishini Nzambi witabila Balama ni nda ni bantu aba doit encore se mettre en colère contre lui? Mumana kuitaba ufikila kabidi Balama mundu. On dit la colère éternelle s'enflamma. Badi bamba ni tshiji tshia wachendelela kukunza tshimudilu. Balaam l'a consulté Binde Balama suva mu pour la mukongo deuxième fois. Wa musangu Dieu dit mwibili. alors allez-y. Nzambi kumwitabila ni ndaku nabu. Maintenant, il s'est empressé parce qu'il aura des dons. Bakana kubanga diakaja bintu yeni ngadi mpeta bintu bya Maintenant, en kumwa. chemin faisant, Munkatshi mwanjila mudi bubayi Dieu s'enflamme. Nzambi ufika mundu. Et l'ange de l'Éternel apparaît devant Mwanjelo wachendelela umbu imana kumpala avec son épée. Ni mwela wende. Et l'âne a vu l'ange. Mpunda ekumona imwanjelo. Balaam ne voyait pas l'ange. Balama yeye mpofuka yumona to. Ses deux serviteurs ne voyaient pas l'ange. Bena mudimu benda kabayi bamona Il mwanjelo to. avance avec son Wenda uya kumpala ni mpunda Le wende. cheval fait. Mpunda ni Mais il dit, mais il le remet comme ça, le cheval va walusha aller. munjila mpunda Il le remet comme ça. walusha Ah, il le munjila tape. Tuta mfimbo. Maintenant, c'est ici que nous devons nous poser la question. Mwabeki watete kudyela lukongo. Dieu d'abord lui avait dit ne partez pas. Jambedi Nzambi vomwambile ni kuito. Maintenant, quand il vient demander la seconde fois, Ninde hadi uyu lukongolola Nzambi wa musangu mwibili Dieu dit allez-y. Nzambi mwitabile ni ndako. Mais il part Uya mwini en chemin. Quand il commence, Dieu se fâche. Mungachi mwanjila Nzambi ufika munda. Pourquoi? Chafikidi Nzambi munda nchini. Au paragraphe 3 du message, Dieu change-t-il de pensée au sujet de sa parole? Mudiyishe dinyika dine ni Nzambi utushintulula mesha chichitale jijenda kasumbuka milongo isatu. Paragraphe 3 et 4. Kasumbuka milongo isatu ni kinayi. Le prophète disait ceci, Muprofeta uvwamba nu commentant ce texte. Umvwisha mifundu ya munombe. Eh bien, ceci peut avoir l'air d'un petit texte rude. Momo mifundo eyi mwakumweka bu mifundu mikola myumakani. Je prends en bas. Je vais essayer d'avoir une ligne de prière à 9h, quelque chose comme ça. Yinke bamwakwenza masangisha milombo. Mais descendons le paragraphe qui suit là. Mvensa wa 18. Oh, qui a dit du communion? Non, j'ai dit le paragraphe qui suit. Vous savez, Nodi bamanyi nous, nous pouvons changer d'avis, tetu aba tudi mwakushintulula mwenenu nous les hommes. Tetu bantu. Et du fait que nous apprenons quelque chose de différent, nous réalisons que nous étions dans l'erreur. Hatudi tumva bwalu bushilangana ni butuva bumva kumpala tuye tushingulula ni ye tuva muntu hakanyi. Nous les hommes pouvons changer d'avis. Tetu bantu tudi mwakushintulula mwenenu. Parce que si j'ai lu quelque chose, Bwalu mema mumona chintu ani ah kupala non, chintu ce que j'ai pensé là n'est pas, voici Eh. la meilleure chose. J'avance. Chimvo mukwata kumpala chika chifo chochi to. Il dit, mais je ne crois pas que Dieu peut changer sa décision. Kadi chena ngitabuja ni Nzambi udi mwakushintulula mahanga dikenda to. En effet, s'il le fait, Yeye mukiitaba mweza na alors il ne peut certainement pas être infini. Diba dikatwena mwakwamba ni Nzambi udika yimpwilu to. C'est une petite leçon importante. Ndileso dikese dikale ni mushinga wa buyi. Je n'ai que trois pages ici. Ndiamu ni mabeja asatu mwabeyo. Suivez bien. Nteleja bimbi. Dieu Nzambi a permis, dit que allez-y. uitabidi Balama kumwambile ni nda. Mais Balaam va, Dieu se fâche. Balama wikile munjila uya Nzambi ufika mu. Et il envoie, mais l'ange vient là pour. Si Balaam, il pouvait même le taper. Mwanjelu uye bu Balama mutungunuka musuminyina mwanjelu vumwakala nashe mumuta. Alors frère Branham commence déjà à nous rappeler. rappeler. Mpindie mwanetu Branham ukadi wenda utuvuluisha. Parce qu'à partir de ce texte que cette leçon-là, il nous donne. Bwalu nkwambwila ku mifundo eyi ki kudi utuheshela dileçon edi. Il dit, nous les hommes, nous pouvons changer. Udi wamba ni tetu bantu tuli mwa kushintuluka. Par exemple, si j'ai pensé comme ceci, imwe misangu mvwakala ngela menji mu mushindu et kampanda, après j'ai lu un autre livre qui corrige, alors ah non, j'ai une erreur, je change. Je m'adapte à la nouvelle compréhension. Ngiyambala mukanda mukuwabu ulongolola tshimvua mubala kumpala achi ndi nshintulula mumvua mona kumpala amu mumvua ni tondi ni tshakuya mu lwidielu. Il dit, mais je ne crois pas que Dieu change sa décision. Udi wamba ni kadi tshiena ngitabuja ni Nzambi eu tushintulula dihanga dikadienda En nashi. Effet, s'il le fait, alors il ne peut certainement pas être infini. Yeye mukashintulula dihanga dikadienda diba tuli twamba ni Nzambi eu katshiena wa udi kayimpwilu to. Parce que étant infini, Bwalu bumudi yeye kayimpwilu, quand il dit quelque chose, adihamba ichintu kampanda, c'est bien réfléchi, mwanji kwela c'est menji bien défini, mwanji kuhanga c'est bien conçu. Mwanji kuchiba C'est kabimpa. pourquoi nous plaçons notre foi dans la parole que Dieu a dite. Ki bwalu kayi tetu tudi tuteka ditabuja mu didi di Nzambi mwamba. Les hommes peuvent changer. Bantu subiri mwa kushintuluka. Il peut dire quelque chose aujourd'hui mwa kwamba chintu lelu eu et demain il dit autre chose. Malaba ushintulula wamba chikwabu. Mais quand Dieu dit quelque chose, kadi hakadi yeye Nzambi mukangula mukana mwamba chintu, il est dit: les ciels et la terre passeront, mais ma parole ne passera point. Julu ni buloba ni bihita kadi dyanyi di kadi akuhita nanshi. Quand Dieu dit quelque chose une fois, restez dans ce qu'il a dit. Hakadi Nzambi mwamba chintu musangu wa kumpalawo shala mukwata kuchidi mwamba achi. Paragraphe quatrième. Kasumbu ka milongo inayi. Ainsi, la Non. foi que j'en ai, c'est du fait que ce qui fait qu'il ne change pas sa pensée. Ditabuja dindi nadi njani didi dienza ni kena mwa kushintulula menjenda to. C'est pourquoi il s'accroche. Il frère Branham dit que je m'accroche à ses paroles parce que quand il dit quelque chose ne change pas, sa parole est vraie. Mwane tudwama niki bwalu kayi ndi ng'ela mzadi mu di dienda bwalu hakadi mwamba kina ushintulula to. En effet, si Dieu prend une décision, mu bushobo bwalu hadi Nzambi nguwanga te dihanga dika, il doit s'en tenir à cette décision. Udi ushala mukwatamu kudihanga dika dienda adi. Ici, le prophète veut nous montrer aha muprofeti udi ukeba kutulejeni que la première réponse que Dieu avait donnée à Balaam, diandamuna dia kumpala divua Nzambi muhesha Balamu, c'était de ne pas partir. Divua ndiani kuyi ni bantu aba to. Dieu ne change pas sa pensée quant à sa parole. Nzambi kina ushintulula mwene nwanyi menjenda hachili chitangile didienda nanshi. Ce qu'il a dit, c'est comme ça. Chikadi imwamba mumana kuchamba Ne chichishala nawo. Cherchez pas encore autre chose. Kukebi chikwabu chachishilana niye chito. Parce qu'il y a la volonté parfaite de Dieu et la volonté permissive. Bwalu kudi diso dihwanga ne chishiki dia Nzambi ni ditabu diso dia chimfula moyo. Il faut faire très attention. Bikengela kutaha mutabela mwa Si je babi. Reviens aux jeunes, Me aha nkadi ngalukile kudi banso, je vous ai montré les deux dimanches consécutifs madi alumingwa bidi ashadi malondanga nandi munulejeni ce que Dieu a dit kunuleje chili Nzambi mwamba dans votre choix. Mudienu disungule. Comment vous devez choisir. Mushindu udi ni cha kusungula. J'ai eu un texto, avo bamfundile mukanda muchamu cha nyeji. Un jeune frère m'a écrit. Songa mukwabu muluma kumfundile pastor wanyi. Maintenant, moi, je sollicite les filles de notre église, ils ne m'acceptent pas. Ninde mema nyenja mungela bakashidi kabena bangita bato. Parce que j'ai un, Mu ekelezia wetu emundingela nsonga jidi kabayi bangita parce bato. Que j'ai un petit défaut corporel. Bwalu ndini bulema hamubidi wanya. Alors, je dois aller ailleurs, je dois aller chercher en dehors. Na ndi mwakuyahanya hambele wakuyaka keba humukaji. Écoutez quelqu'un qui raisonne comme ça. Anyumva muntu wele menja mushindu awo. Je pense que, je ne sais pas si je l'ai, parce que d'autres questions comme ça, je ne réponds pas, j'efface seulement. Mais Voilà. je pense que je lui avais dit que ça montre que toi, tu n'es pas encore croyant. Bwalu nkongo mikwabu yabwina chitumanda muna kadi ndingele menji numvumo mwanda muna chili chileja menani wewe kwena witabuja Donc to. Dieu dit comme ceci, Nzambi wamba nungu et tu me dis que comme Ndiye uye ungambila il y mema a quelques-unes qui ne m'acceptent pas, je Comment parle de. Tu ne comprends rien. Edi banga edi bakajidi imwekelezi wetu ekabayibangita banangu ni mwakuyahambile mwakuyakakeba kwena wumvo chili wamba chili wenza to. Voyez, c'est ici que le prophète veut nous amener à bien comprendre. Aha kihadi muprofeta ukeba mwani tufika kudiumvwa bimbi. Quand Balaam est allé consulter Dieu pour la première fois, diba diayi Balama mwakakonka Nzambi bwa musango wa Dieu lui kumpala, dit que n'allez pas. Nzambi wamwambidi ni kuyito. Dieu ne change pas sa pensée quand elle. Ce qu'il a dit, c'est ça. Nzambi Une fois. kina Ça ne change pas. ushintulula mweneno hadidienda to chikadi mwamba muchamba kina ushintuluka to. C'est ça la volonté parfaite. Chidi mwambachi kijiso dihwanga na chishiki. C'est ça la réponse pour ce cas-là que Balaam devait savoir. Kijanda muna bwa bwalu buvwa Balama mukakonkela Nzambi apo. Mais quand ces gens sont revenus, kadi halukidi bantu apo, Balaam revient encore. Balama udi walukila kabidi kumpala kua Nzambi. C'est là que se trouve le problème. Ki muaba udi bwalu mpohwa. Quand Balaam diba didi Balama avait intérêt au don là, uvua moyo uzuka munda mwakayaka heta bivua bamwambila. Il voulait bénéficier uvua ukeba kuheta matahishi comme toi. Bu wewe he. Bien que la parole a dit ceci, nansha mudi di dia Nzambi diamba nu mais peut-être que tes amis t'ont influencé. Kadi mu misango balunda bema mbakuenzesha. Mais c'est quand même la même vision. Eh, si bidianu mulumono. C'est quand même la même foi. Si bidiamu mu. C'est quand même, il croit quand même à Christ. Badi bitabuja bwa mu Kristo. Voyez, mona to Dieu dit quelque chose une fois pour toutes. Nzambi hadi yiwamba chintu uwambi kwajiki wakufingidi nisona kina wambulula kabidi to. Maintenant, dans le message, arrive-t-il à Dieu de changer d'avis quant à sa parole? Pinde mudishe dinyika dine ni bitu bifikila Nzambi mwa kushintulula mwenenu hadi ijendanyi. Paragraphe 92 kasumbu ka milonka 60 ou 92. Anyi ka 62. Il dit, mais si les gens ne veulent pas marcher dans sa volonté parfaite, udi wamba ni hikala bantu kabayi baswa kuendela mu diso dihwanga na chiki dia Nzambi il a effectivement une volonté permissive dans laquelle il vous laissera marcher. Nzambi udi ni dikwabu diswa dia chimfulamo inakulekela wendela momo. Remarquez, monayi il le permet, d'accord, udi mua kukuitabila momo mais il fera en sorte que cela concourt à sa gloire dans sa volonté parfaite. Chikola nashi mua kuitabidi yamu naijinga muni jitabu anyi diso diende dihwanga na chishiki dikala mua kukumbana. Balaam, Balaam il vient consulter. Nyewe yukonka Nzambi. Dieu dit, ne va pas. Nzambi mwambile ni Balama kuito. Tu ne dois pas maudire ce que Dieu a béni. Chikadi Nzambi mubenesha kuina mwakachela mulauto. C'était définitif. Mbamba nangu. C'est la réponse correcte. Kijanda mune. C'est ça la pensée de Dieu. Kimenja Nzambi. C'est pourquoi Dieu ne change pas sa pensée quant à sa parole. Kibwalu kai Nzambi kina ushintulula mwenenu hajijienda to. Maintenant, Balaam revient encore. Pinde Balama nyewe walukila. C'est là que je vous disais le dimanche. Kimwaba umva nwambile mudi. Nous vous montrons ce que Dieu dit. Tetu tudi tunuleje chili Nzambi. Ne revenez pas parce que nous ne sommes pas des Balaam pour revenir encore à vous dire autre chose. Pastor udi mumona bishi mwabe bwalu tetu katwena ba Balama mwatetu kukeba chikwabu chitulu mwakunwambila to. Paragraphe 95 kasumbu ka milongo ka 65 ou 95. Ka 65. Ainsi donc, ndino Dieu ne change jamais d'avis à propos de quoi que ce soit. Kashidi kashidi Nzambi katushintulula mwenenu habwalu ni mbwalu kana kai bonso. Seulement, il vous permettra de continuer. Chikola udi mwakukwanyishilamu ni utungunuka mu bwalu abu. Nous verrons la fin du discours avec Balaam. Natumona kwa yakafika mundekelo wa bwalu ni Balamu. Qu'est-ce qui va se passer? Chenzeka nchi? Revenons dans notre histoire là. Twalukila mu bwalu bwetu abu. Que je termine ce paragraphe. Nganyinjikisha kasumbu ka milongo aka. Il dit, udi wamba ni maintenant ceci est un long chemin détourné pour arriver à ce que je vais dire à ce sujet. Inyewu ewu nshila muleha bwa kuchunguluka kwalukila mu chimva ng'amba. Je veux que vous compreniez, c'est le prophète qui nous parle. Njinjinga ni numvwa muprofete kidi wakulangana netu. Je ne vous communique pas mes pensées. Mema chena ndusambulujila. J'aime que nous restons dans ce que Dieu a dit. Ndinkebe ni tushala muchili Nzambi mwami. Il dit, je veux que vous compreniez. Njinjinga ni nufika kudiumvwa. Voyez, nwamonwanyi Dieu vous permettra de faire quelque chose. Nzambi udi mua kukuitabila mua kuenza chintu kampala. Et même, il vous bénira pendant que vous le faites. Imo misango kakubenesha to munkachi mwajenza chidi Mais wenzachi. pourtant, ce n'est pas sa volonté parfaite. Chikola uchenza nangu ubeneshibwa kadi kachijiso jenda dihwangana chishikito. Je reprends. Ning'ambululu. Dieu vous permettra de faire quelque chose. Nzambi udi mwaka kuitabila mwa kuenza chintu. Comme il a permis à Balaam, allez. Omuvwa imuitabila Balamani nda nabo. Et même il vous bénira pendant que vous le faites. Imo misango kakubenesha mungachi mwachili wenzachi. Mais pourtant, ce n'est pas sa volonté parfaite. Kadi nashi mudi yukubeneshabi kabidi so jenda dihwangana chishikito. Tabernacle de Mbujimayi. Nenu bina mu tabernacle. J'aimerais que c'est Dieu, le prophète, qui nous enseigne Dieu. Nukwata numanya ni muprofeta ki udi utulongesha Nzambi. Connaissez Dieu comme ça. Manyayi Nzambi mushindo awu. C'est ça qui fait notre édification. Ki chidi chitukankamika chitukolesha. C'est comme ça que nous chituibaka. Arrivons à la maturité. Ki mutu ditufika kudihwila Que kudiboba. nous sommes en train de connaître Dieu. Tudi munkachi mwa dimanya Ah Nzambi. bon? Bushuwa. C'est que Dieu peut me permettre de faire ça. Mumuni Nzambi udi mua kungitabila ngenza bwalu Voyez par kampanda. Exemple une femme prédicateur. Monayi tshilejelu mukaji wetu eu uyisha. Dans sa volonté parfaite, Mu disua dihwangana la femme ne doit pas prêcher. Mukaji kini ncha kuyisha Mais to. Une femme se tient là, Kadi mukaji nyewe elle est tentée de prêcher. Wenda uyisha. Et les gens croient. Bantu On bitabusha. voit la puissance. Bamona bukola bwa Nzambi C'est la bumweneka. Volonté permissive. Ndisua dia tshimfula moyi Dieu dia te Nzambi. Laissera. Dieu te laissera. Nzambi udi mua Tu kukuitabila. Es divorcé, Mushibeye dibaka. Remarié, Muselulula mais tu mukaji. Veux être pasteur. Tshikola ujinga ni tome. Tu occupes le poste de pasteur. Ushala mudishi Tu wa prêches kaka uyisha bimpe. L'onction vient. Ditutu dihweka. Mais tu penses que tu es dans la volonté parfaite. Tshikola wele menji ni udi mu disua dihwangana. Parce que Dieu bénit. Bwalu Nzambi Je ubenesha. Vous lirai le prophète ici. Nindo badila mu Il dit: profeta. Faites attention. Udi wamba ni bazopu no La atabalela. Prospérité n'est pas un signe que Dieu est d'accord avec toi. Ditanta kadiena diso kumvuisha ni Nzambi udi witaba bilu wenza bito. Balaam avançait. Balama suva uye mutunguluko mutangila kumpala. Dieu chantit David quant à sa parole. Nzambi utushintulula mwenene bwa didi ndayi. Et non, moi je réponds, Dieu ne change pas sa pensée quant à sa parole. Ndamona ni Nzambi kina ushintulula menji yenda bwa didi enda to. Ce qu'il a dit, ça reste comme ça. Chikadi mwamba chili chishalamu nangu. Dieu vous permettra de faire quelque chose. Nzambi udi mua kukuitabila bwa wenze chintu Et même kampanda. Il vous bénira pendant que vous le faites. Misangu mikwa mufana kudi kubene shini muchili Mais wenzachi. Pourtant, ce n'est pas sa volonté Kadi parfaite. kabidi diso dienda dihwangana chishikito. Continuons l'histoire ici. Tutungunukayi ni bwalu ebu. Balaam, joyeux. Balama disanka munda. Dieu vient de permettre. Nzambi wangita bijiti. Les voilà. Ye yamubanda hampunda. Il avance, il avance. Uye mutunguluka. Oh, la colère de Dieu s'est enflammée. Chinji cha Nzambi chimubandulukila. Moi, je lui ai donné la réponse. Balama ekinu votonkadi mumana kumwanda Ne munu. Maudis pas ce que moi j'ai béni. Ndi mumwambile ni kukedi chindi kukedi mulau chindi mema Mais mubenesha parce to. Que son cœur veut la gloire, Bumudi moyo wenda ujinga butumi. Il veut plaire à ces gens-là. Ukeba kusangisha bantu Comme abo. toi, tu veux plaire à tes amis. Bumudi wewe ukeba kusangisha balunda On be. t'a embrouillé, mais est-ce que Bakulubakaja oh udi mumona bintu byambi. Choisis ça quand même, même dans les dénonciations quand même des chrétiens. Nanshe mudi ngombe busu badani bina. Nous croyons quand même les messages. Tuli tuita beto no muke. Même s'ils adorent Branham, mais c'est quand même les messages. Nashi boba kukuila Branham chikole. Mais nous avons un seul prophète. Tuli ni muprofeta umwasi. Alors qu'il vous a dit ce qu'il a dit. Habi mukwambile chidi mukwambila. Qui a suivi ce qu'il a dit. Udi muteleje bimpe chidi mukwambile. Alors Balaam était content. Balama disanka munda ntente. Il s'avance. Nyewe kadi uye mutunguluko mutala. Maintenant, nous sommes en train de suivre l'histoire. Pinde tuli munkatshi mwa dilonda kuyaya bwana. Nous avons dit qu'il s'est buté, il y avait un ange devant. Bamuchamakanye kumpala kuli mwanjelu. Mais lui ne voyait pas. Kadi yeye kayumona to. L'animal a vu. Nyama kumona iyi. L'animal s'est arrêté. Nyama kuimani. Mais Balaam dit, mais qu'est-ce qu'il y a? Kadi balama nchini. Avancez. Ali tuyi kumpala. Mais avancez. Tuyewe. L'animal prend ses il va dans les champs. Ponda uye mu Il le frappe. Revient là-bas. Alukile munjila. L'animal revient. Punda walukile munjila. L'ange approche. L'animal part de ce côté. Mwanjelu uyi mpunda uyile luseka. Mais pourquoi ce cheval fait ça? Kadi mpunda echili ungenzele mwa benchi. Lisons l'histoire. Inde tubalayi bwalo. Verset 24 Verset 24. Et verset 23. Verset L'ânesse 23. Vit l'ange de l'Éternel qui se tenait sur le chemin. Mpunda ikumona mwanjelu wawachendele uvumu mwimanyina munjila. Son épée nue dans la main. Mumuhatula mwela mubimanga. Elle se détourna du chemin kikuchunguluka ikuhambuka et alla dans les champs. Kuya mu chisuku. Balaam frappa l'ânesse Balama ikututa kabidi pour la ramener dans les chemins. mwakumwalusha munjila. L'ange de l'Éternel se plaça dans un sentier entre les vignes. Ki mwanjelu wawachendelele kuimana mukajila hanga cha michi ya mvinyo. C'est-à-dire que quand Balaam remet l'ange sur le chemin, va avancer, l'ange vient aussi devant là-bas. Et là, Jiba jiji balama walusha mpunda munjila bwana ya kumpala mwanjelu uchunguluka uyahenda et kumpala. Quand l'âne voit l'ange, Haji mpunda umona il mwanjelu cherche un chemin de ce côté. Chunguluka uya kabidi yekuluseka bwana. Et l'ange vient aussi là-bas. Mwanjelu umuchunguluka umuhita L'âne kumpala. Saute. Mpunda utumpa. Balaam ne fait que frapper. Mais le chemin Balama est ici, uliyeya pourquoi? Munkatshi mwadituta mpunda kadi kwina mona njila njila simololoka. Nous continuons l'histoire. Tutungunuka ni bwalo. Verset 25. Tuli kumvensa 25. L'ânesse vit l'ange de l'Éternel. Mpunda ikumona mwanjelu wachendelele. Elle se serra contre les murs Bindeki kuyayi kadi konya kuchimanu. Et pressa les pieds de Balaam contre les murs. Bindie kulama kajaidi kasadi ya Balama kuchimanu. Balaam la frappa de nouveau. Bindie Balama kikututa kabidi C'est-à-dire mpunda. quand l'ange voyait l'ange et quand l'ânesse voyait l'ange venir, Hava mpunda umona mwanjelu wiye kumpala. Voyez, maintenant on l'a coincé, il est allé contre les murs comme ça. Yabuka mukonya kamulama kaja Non, kuchimanu. l'ange, l'ânesse Mpunda fuyait. mpunda uvunyemu. Alors, voyez, Comment dirais? Balaam était un pied en fourchon, l'autre ici. Alors maintenant, Balaam on a pressé son pied uvua contre sa jambe. musomba ha mpunda muzanga manungu edi dikaseko edi dikaseko pindie mudinyema dia mpunda mukikuya kamulamakaja ku tshimanu. Alors Balaam a frappé davantage l'ânesse. Balama kufika munda kututa kabidi mpunda awo. Et nous sommes au verset 27. Tuli ku mverso 27. L'ânesse vit l'ange de l'Éternel Pinde mpunda ikumona mwanjelo et elle s'abattit sous Balaam. Kikuya ikadi kukonya katuta La Balama ku colère tshimanu. De Balaam s'enflamma et il frappa l'ânesse avec un bâton. Pinde Balama tshiji kumubanda tshia bunye kututa impunda awo ni muchi. Maintenant, qu'est-ce qui va se passer? Pinde chili chenzeka nchini? Verset 28. Tuli ku mverso 28. L'Éternel ouvrit la bouche de l'ânesse et elle dit à Balaam, Nyama, ukadi wakula- L'animal commence à parler à Balaam. Iwachendelele kukangula imukana mwa mpunda mpunda nye ukadi wakula ni Balama. Il parle à Balaam dans la langue des hommes. Ukadi wakula ni Balama ni mudi bantu bakulemu. Que t'ai-je fait pour que tu me frappes déjà trois fois? Chinyi bwa untuta echi chikali musangu mwisatu. Balaam répondit à l'ânesse, Ki Balama kwandamuna c'est parce que tu t'es moqué de moi. Ndi mukututa bwalo ni mumpotela. Il ne se rend même pas compte. Kina nashi umvone. L'animal parle. Aka mpunda nye ukadi ungakwile. Il fallait plutôt. Mais comment il parle? Si bivyo bikengela kwanji kudikonga ni mpunda ukadi Mais lui ungakwile. Aussi répond à l'animal. Nye ukola moyo ukadi wandamuna henda mpunda. Verset 29. Il répondit à l'ânesse, c'est parce que tu t'es moqué de moi. Ndi mukututa bwalo wampotedi. Si j'avais une épée dans la main, je te tuerais à l'instant. Ngikala ni mwele mu byanza mwanye mumvu akala mukushibeya nawo. L'ânesse dit à Balaam. Pindewo mpunda nye wambila Bala. L'animal est en train de parler avec Balaam. Kadi punkachi mwadioshe muyiki ni Ne suis-je pas ton ânesse memeo china mpunda webanyi que tu as tout le temps monté jusqu'à ce jour? Utumbanda matuku onso atoni kulelu nyampinde. Ai-je l'habitude de faire ainsi? Nkadi mukwenzele mundi ngenze mwanyi. Et il répondit non. Inye yento. L'Éternel ouvrit les yeux de Balaam. Kiwachendelele kukangula imeso Et Balaam vit l'ange de l'Éternel Balama kumona imwanjelo wa Yehova qui se tenait sur le chemin, mwimana munjila. son épée nue dans la main. Mwela muhatula mubimanga. Et il s'inclina Kiyeye kuinama et se prosterna sur son visage. Ikututa impala wenda hanshi. L'ange de l'Éternel lui dit, Kiwa mwanjelo wachendelele. Pourquoi as-tu frappé ton ânesse trois fois? Chiwatu chili mpunde webe misangu isatu. Voici, je suis sorti pour te résister. Mona ndi mwimana kumpale kumwa kukukandamena. Car je te vois suivre un chemin qui mène à la perdition. Kwalunye nkumona wewe mwikila munjila wa kabutu. Parce que je te vois suivre un chemin qui mène à la perdition. Kwalu ndi mukumona mwikila munjila uyaye neba Toi, jeune fille, parce que je vois que tu suis un chemin qui mène à la wewe perdition. Wansonga mukaji ndi nkukandamena bwalu ndi mukumona wewe mwikila munjila uyaye Je t'avais dit, n'épousez pas un païen. Mfa mukwambila ni kusedianga nyini Ne te laisse pas être mumpangano épousé par un païen. Kuitabiba kusela kudi mumpangano to. Mais parce qu'il avait ceci, parce qu'il a des biens, parce qu'il est comme, parce qu'il va m'amener au sud, parce que tuyaye nenda kumputu. Tu dis aussi, je vais un peu consulter la volonté de Dieu. Yeye ni nganji nkakonka kunzambi. Je vais consulter mon pasteur. Nganji nkakonga ku pastor Je wanyi. Vais consulter le diacre. Nganji nkakonga mulami. Alors que Dieu a déjà parlé, ina hali keba mwaka konga nzambi. Tu as entendu le prophète parler, ukadi mumva mu prophète kwambila mais parce que kadi bwalu tu bwa vois ses avantages. Uri ukeba ninu ya kumpu. Balaam a vu ses avantages. Bala masuva mona matahisha vobo. Dieu ne change pas sa pensée quant à sa parole. Nzambi kina ushintulula mwenene wendanyi menji menje. Quand tu dis quelque chose, une fois c'est comme ça. Hakadi mwamba chintu bwa musangu muhela nkushika. Paragraphe 139, le prophète parle kasumbu ka milonga lukama 30 chitema muprofeti udi wakula dans le même message. Ani mudishe dimwe dimwadi. Remarquez ceci. Mona yechi. En tant que prophète de Dieu, mema bu muprofeta wa Nzambi. Non, Balaam, il parle de Balaam. Balama bu muprofeta wa Nzambi. Dès le départ, il n'aurait pas dû se faire prendre dans un groupe comme celui-là. Anu kumbangilwa kuyeye kavo mwakuya kabwela mu musumba wa bwina to. Il n'aurait pas dû aller avec eux. Kavo mwakwikala muya nabu to. Mais observez, kadi monayi pour la popularité, vous voyez, anu bwalwa akamanya bu bwalumu pour apaiser sa conscience, bwa kutuja mejeni. Il a dit, eh bien, passez la nuit ici. Yeye ne anji lalai kuneko. Je vais essayer, je n'ai pas encore demandé. Lalai bucha nganji ngakonga. Il dit, vous voyez, monayi je vais essayer de nouveau. Ni nganji kutetulula kabili mwakakonga Nzambi. Pourquoi veux-tu essayer de nouveau? Wachini udi ukeba mwakuteta musangu mwibili. Pourquoi tu veux encore demander? Wachini udi wiye mwakukonkulula. Dieu ne change pas d'avis quant à sa parole. Nzambi kina ushintulula mweneno hadidi. Il t'a déjà dit une fois. Ukadi mumana kukwambila musangu. Tu as consulté Dieu. Ukadi mukakonka. Ukonka Nzambi. Il t'a dit: n'allez pas. Mukuambile ne kuyi to. Ne voyagez pas. Kuyi ku lwendo elu to. Mais parce que tu as de l'intérêt, Kadi bu muudi ujinga muni tu veux arriver toujours là-bas. Udi ukeba mu kuya mu mishindu Tous les yonso. signes ont montré que n'allez pas. Bimanyinu byonso mbimane kukuleja ne Mais kuyi to. tu veux toujours aller. Kadi moyo udi ulakuka munda Et te voilà devant un accident. Ngewu njiwu ya mashinyi yumba yikukwata. 140. Dieu lui avait déjà dit ce qu'il fallait dire. Nzambi ukavua mumane kumuambila tshia kubandamuna. Dieu avait dit, Nzambi uvua muamba ne dis-leur que tu n'y vas pas. Bandamuna ne tshiena nya nenu to. C'est sa parole originelle. Ke diyi diende dia kumuja ndiadi. Non, n'y va pas. N'y va pas. Kuyi nabu to. Ne maudis pas ce que j'ai béni. Kukedi mulawu tshinkadi meme mubenesha to. Est-ce que vous me suivez bien? Nudi nunteleja bimpe anyi? Est-ce que vous me suivez? Nudi nundonda Levez un peu bimpe anyi? La main si vous me suivez. Ela tshianza mulu ne nudi nunteleja Pour que bimpe. vous compreniez la volonté de Dieu. Bua nufika ku diumvua disua dia Nzambi. En chaque chose. Mu bualu kana bonso. Pas seulement parce que je l'oriente du côté des mariages des enfants, mais toi aussi, tu dois savoir. Quand Dieu, quand la parole ne permet pas, ne faites pas. Dieu ne change pas. Sa parole est concise. Kumanya ne hakadi Nzambi muamba diende diyi kena ushintulula to. Et ça le fera chaque fois. Ne netshikale nanku misangu yonso. Quand Dieu dit quelque chose, Hadi Nzambi wamba tshintu kampanda, ce qu'il a dit, c'est sérieux. Tshidiye muamba atshi ki muela bilela to mmuambilamu. Je reprends. Nye ngambulula. Et ça le fera chaque fois. Ne netshikale nanku misangu yonso. Quand Dieu dit quelque chose, Hakadi Nzambi wamba tshintu ce kampanda, qu'il dit, c'est sérieux. Tshidiye muamba atshi ki ntshia wela bilela to Il ne mmuambilamu. Change pas d'avis à ses propos. Kena ushintulula mmuenenu wa bikadiye muamba to. Il ne change pas d'avis à ses propos. Bua bikadiye muamba kena ushintulula mmuenenu wa biobi to. Il s'en tient strictement à sa parole. Udi ushala muimanyina mu diyi diende kayi utenkakana to. Peu importe ce que quelqu'un d'autre dit, Nansha mukuabu muntu mua kulua kuamba tshikuabu tshintu tshia bishi, il s'en tient strictement à sa parole. Udi ushala muimana tende anu ha tshidiye muamba atshi. 141. Kasumbu ka milongo. Or, Balaam aurait dû savoir à quoi s'en tenir. Habi Balama s'uvua ne tshia kumanya muaba wa kuimanyina. Il aurait dû se retirer de ces gens. Uvua ne tshia kutukakana ne bantu abo kubambila ne alukilayi meme ngashadi. Tous ces beaux cadeaux Matahishi wonso et la promesse que ce roi avait faite. Ne mulayi uvua mfumu wa mumuenzele. Tu sais que je peux le faire. Sudi mumanye ne ndi Je mua suis ainsi de kuenza suite. nanku. Dieu l'avait déjà dit, ne le faites pas. Nzambi mumane kumuambila ne kukenji bualu abu to. Mais pourtant, Balaam a dit, 142, Balami kwamba ne tudi passez la nuit ici lalayi kuneku et je vais essayer de nouveau. Nge nganyi ntetulula kabidi kakonka Nzambi. Il dit, vous voyez, Lwamba ne nwamonu anyi il avait la parole. S'uvua ne diyi dia C'est-à-dire, Nzambi. Dieu l'avait déjà dit. Nzambi ukavua muambila tshia kuenza. Il n'y a plus à discuter. Kakuena kabidi bia kukokangana kakonga. Dieu l'a déjà dit. Nzambi mumane kuamba kujika. Je suis en train de recevoir encore des questions comme ça. Ntshidi munkatshi mua Pasteur, est-ce que, pastor wanyi pasteur, est-ce que, kuina mumona Pasteur, est-ce que- bualu udi umona bishi kuina mua ku Quand vous voyez que je ne vous réponds pas, je trouve que c'est des questions inutiles. Donc, Ouais, c'est pas- oh, mon amour, donc, vous avez entendu, mais vous dites que pasteur, est-ce que si umanya muni Nous ne sommes pas des Balaam. Bintu bia tshianana tshiena nkuandamuna to bualu bakadi bakuambila tshia kuenza tetu katuina ba Balama to. Toi tu es un envoyé de Balak, Wewa mbakutuma kudi Balaka. Papa, ne soyez pas Balaam. Tau kuikadi Balama to. Maman, ne soyez pas Balaam. Mawu nye nkusengelela kuikadi Balama Si to. ton enfant vient comme un envoyé de Balak, Mwanebe yeye muiye muenza bu mutuma kudi Balaka. Papa, nansha mudi baleja nunku, papa, même si Papa, on a voyez dit pas comme que ça, mais bien qu'on ait voyez, dit ça. Cet homme ici, bon, Moi, nous moi, serons moi, bien dans moi, notre famille. Tau si ukumona ni muntu muimpe natsomba bimpe. Il a beaucoup d'argent, on sera bien. Udi ne mfranga tuakulala ne nzala to. Balak, Balaka. Les envoyés de Balak. Nenu batumibwa ba Balaka. C'est les parents aussi qui peuvent être des envoyés de Balak vers leurs enfants. Baledi si badi mua kuikala batumibwa ba Balaka baya mua kuyaka munana ni bana babo. Vous voyez, il avait la parole. Sunu mundu bamona uvua ne diyi. Il n'y a plus à discuter. Kakutshiena bia kukokangana. Dieu l'a déjà dit. Kukonkolojangana Nzambi ukadi mumane kuamba kujika. Vous voyez des choses que je montre ici. Sunu bamona bintu bindi ngenda ndeja. Les enfants prennent au sérieux. Bana si badi babiangata ne mushinga. Une fille m'a écrit. Mwana wa bakaji mukuabu mumfundile. Il dit, pasteur, vous nous avez enseigné. Vous venez de nous enseigner. Mudishi wanyi si nye ufuma kudi tulongesha muaba eu. Je te remercie d'abord. Ni nganji nkuele twasakidila. Qu'il faut donner un temps dans la fréquentation pour qu'on connaisse le Udi caractère. mutulongeshe ne bikengela kuendelangana ku tshiholu tshila bua Mais tumanyangana papa ne veut bienzedi kadi papa yeye udi ubenga. Papa ne veut pas. Ta udi ubenga ni byalehi be. Qu'est-ce que je dois faire? Tshindi mua kuenza ntshinyi? Son père prie. Tatu C'est étonnant. kusambila muabe bidi bikemeshi. Peut-être il faut que les vieux viennent devant ici, que les jeunes là-bas, pour que je les regarde. Bakulu biye bobu kumpale unsonga Bakulu. Yambila hanyi mukala batangila mubajoja bi. Un groupe comme celui-là, Musumba bu wabwinawo ils vont toujours vous convaincre d'abandonner la volonté de Dieu nibiya mua kukushindika kukutwisha bua ulekela mu di dia Nzambi si vous les laissez faire. Wewe mubitabile. Et voilà Balaam qui cherche à dire: Monayi ki Balama yo kadi ukeba mua kuamba ni Il se pourrait peut-être que Dieu se soit embrouillé. Je vais essayer de nouveau. Vous voyez, voir ce qu'il a dit. Imwe misangu Nzambi udi udi mwakala voyo mung'anda muna uchivu mulubakana ndingema mua kuyaka mukonkolojeni bua ngumvo chambayi. Faites très attention. Wamanya bazopo wata mutabele. Je vous montre ce que le prophète dit. Ndi munkatshi mua dinu leje tshidi muprofeta wamba. Ne voyez pas seulement aussi seulement pour les mariages. Kanutangidi bwalwe bwana mu tshibadi tshia mabaka to. J'essaie d'adapter pour raffermir les jeunes gens. Nyintete mua kuenza mua kushindika bansonga. Mais vous aussi, parents, faites attention. Neno enu baledi nwata Quand mutabele. vous connaissez la volonté de Dieu, Dibe dikali mumanye diso dia Nzambi. Dieu a dit: ne consultez pas les devins. Nzambi mwamba ni kanuka kongi tu Nzambi Dieu tukwabwanyi il dit qu'il ne bilungu to. faut pas faire ceci. Nzambi mukwambile ni kwenje chito. Noir sur blanc. Mutokesha Tu mwamba écoutes ça, uteleja. Mais je vais essayer. Nganja mukutetesa. Je vais essayer. Nganje nteta bitunu. Je suis au paragraphe 97 du même message. Ndi mudisha dimo dimwadi mukasumukamilo kamo. Mieux vaut la volonté de Dieu. Bikengela kuikala ni diso dia Nzambi. C'est ce qu'il nous a enseigné. Kichi di mutulongesha. Que ta volonté soit faite. Diso dieba dikumbane. Que ton règne vienne. Bukalenga bweba Que bulwe. ta volonté soit faite. Diso dieba dikumbane. Nous devons nous soumettre à sa volonté et à sa parole. Tetu tudi ni cha kukokela kudijenda ni kudiso dienda. Ne la mettez pas en doute. Wewe kukanda menyi dijenda to. Croyez-la. Jitabuja. N'essayez pas de trouver un moyen de la contourner. Kukebi mushindu mukwabo wewe kuchunguluka bwa kwehoka diyadi to. Prenez-la simplement telle qu'elle est. Wewe jitaba nomudijamu. Comme je disais ce jour-là, mumva ngamba ditukwadi on m'a envoyé un message. Bantu mina mukenshi Parce muchawo. que que veut dire épouser celui qui croit exactement contre vous? Qu'est-ce que le prophète voulait dire? Pastor anyi tumvwije chivu muprofeta ukeba kwamba hadi iwamba ni bikengela wewe kuselangana ni muntu udi witaba pyo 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 anu mudu witaba hebamu. J'ai dit que il veut dire ce qu'il a dit. Mema kwamba ni muprofeta udi ukeba kwamba chambi yachi. Si vous voulez, est-ce que envoyez ouais, des Balaam, des Balak. Moi, je ne suis pas Balaam. Mema china Balama to. Tellement de gens veulent la contourner, mumushindu wani bantu badi bajingajinga mua prendre un autre chemin. Kwangata kudula yenjele kuyila njila mukwabo. Et quand vous le faites, ni haja muwenza cha vous bwinachi. Constaterez que vous continuez comme ça, vous constatez que Dieu vous bénit, udi ukamona ni Nzambi mufana kakubenesheni muchicho chachi. Mais vous êtes en train d'œuvrer dans sa volonté permissive chikola wenda wendela mudiso dienda dia chimfula moyo et non dans sa volonté divine parfaite. Kwina wendela mudiso dia Nzambi dihwangana chishikito. Il le permettra, udi mua kukuitabila comme je l'ai dit, mumu ng'abuhambi mais il ne bwabeo laissera pas cela être sa volonté parfaite. Kadi kakuitaba diso dia chimfula moyo adi dishala diso dihwangana chishikito. Par contre, byo bimwine il fera en sorte que cela concourt à honorer et à bénir sa volonté parfaite. Niyenzi ninasha munjila uli muyawo dikakumbana mukudifikisha kudiso dihwangana chishiki diende. Balaam n'est pas arrivé à aller maudire. Balama kimu kafika kudiela bantu aba mulawo to. Il s'est arrêté sur la route. Mukalamina munjila. La volonté parfaite a primé. Diso dihwangana chiki dia Nzambi ekukokesha. La volonté permissive va dire que allez-y, diso dia chimfula moja mwambi eh parce que tu veux la gloire, mumudi ushinga parce que butumbi tu veux l'argent, mumudi ushinga tu mfranga veux avoir cet homme-là, udi ukeba kuheta mwina tu veux mulumao être chez ces riches-là. Udi ukeba kuikala kwa Il ne mwina voit pas mubanji qu'il faut veiller sur ta vie. Kwina umona ni udi ni chakutabalela moyo Et cet webani homme avec son argent là, il peut encore te chasser, épouser l'autre. Kwina Pour lui, il mumona ni trouve muntu ani qu'il peut faire n'importe quoi. Franga yili ulonda ili mwakuyaka kuihata kasela bakajibo kwa kwenza byonse bili muswanyi. Et toi, tu vas comme ça. Nde wewe uditaba uyayeheba munango. Vous voyez? Wamunwanyi. Paragraphe 151. Kasumbuka milonka aluka 50 ikawa. Remarquez, monayi les maudits, comme a dit Balaam, allez les maudire. On avait dit à Balaam pour aller les maudire. Bavua bambila Balama ne "Eh, ndaku kabela mulawu. C'est ce qu'il désirait. Ke tshivuaye ukebakeba. Parce que le roi a dit que je vais encore donner plus, je vais te donner. Walo. Alors, c'est cette promesse-là. Mfumu Balaka wa mwambidi ni ndi mvudija bimvua mukutumina kumpala abi kumulayeike bidi bintu bya bungi yo imila yayi kiivo imusaka moyo bwa kuyeyi. Vers la fin, Dieu n'a jamais changé d'avis quant à ça, ni changé sa parole. Lwa kundekelu muprofeti lwamba ni Nzambi kachini mudiyamu katumwanji kushintulula mwenenu hadidi enda to. Il dit, mais il vous donnera ce que désire votre cœur. Chikola uli mwa kukuheshe chili moyo weba ujinga. C'est le prophète qui m'enseigne. Muprofete kivo. Je ne vous communique pas seulement, moi aussi, ça m'instruit. Mema hanye chena ndusambulujilanu bintu ebito mema hanye bidi bindongesha. C'est comme ça que je comprends Dieu. Kimushindu ndi Quand je mumva dis ça, Nzambi. ah bon, Meme ka c'est ushuwa. Que vrai, je dois veiller vraiment Mumuni meme ndini à chakutabalela ne pas être Balaam. Bwa nchishadi Balama to. Vous savez ça. Suli mumanya bwalu. Il a promis de vous donner ce que votre cœur désire. Mukulaya mwa kukuhesha chajinga moyo wetu. Alors que votre désir soit la parole de Dieu. Dijinga dyeba dikala dija Nzambi. Que votre désir soit sa volonté. Dijinga dyeba dikala chidi Nzambi muswa. Jamais votre propre volonté. Kachika didyeba disoto. Si vous lui demandez quelque chose We mukamulomba chintu kampa et qu'il vous le donne yeye mukakuhachi et qu'il ne vous le donne pas, nikayi mukuhachi to dites merci Seigneur, tu sais ce qui est bon. Amba muni twasikila mukalenga wanyu wekili mumanye chili chimwe. 161. Tuli kukasumbuka. Remarquez ici. Monaya. Dieu n'a jamais changé d'avis Nzambi kacheni mudiyamu katumwanyi kushintulula mwenenu wende to. Dans cette histoire ici. Mu bwalu ebu. Il avait dit une fois, n'allez pas. Mumana kwamba mwela ni katoba mwamba ni C'était kuyito fini. Kushika. C'est ça, il ne change pas d'avis quant à sa parole. Mumana kwamba nkushika muto ni katoba kinu shintulula mwenenu hajijenda to. Qu'est-ce que je suis? Oui. Pourtant, Habi vous dites, eh bien, frère Branham, e wamba ni eh mwanetu j'ai Branham fait telle et telle chose. Ngai shintu kampanda chintu Ça kansa ne me dérange pas. Chino chintache to. Dieu me bénit tous les jours. Nzambi sinye umbenesha mafuku. Je chante par l'Esprit. Sinye ngimba. Je danse, je sens l'onction. Ngimba ngumvo ditutu. Voyez, je suis allé à l'encontre. Eh meme sindi mwenze chino. J'ai fait ceci, mais je vois quand même que. Aikenze chanchimvo mumona chikola ndi mumona muni. Vous voyez? Paragraphe 187. Kasumbuka milonga alukoma mukonda mukulu nchini. Pourtant, il prospère, direz-vous. Habi nyewe udi utanta sikimuli mwakwamba. Vous ne pouvez pas croire cela en vous basant sur la prospérité. Kwina mwakuitabusha ni Nzambi udi uitaba chili wenza achibwaha kumona ditanta to. Vous ne pouvez pas juger Dieu en vous basant sur la prospérité. Kwina mwakumonanyi kulumbuluisha Nzambi mwimanyina haditanta to. Le monde prospère. Bukwahanu simbaba tanta. Balaam prospérait grâce à ça. Bala masuva utanchila muchinachi. Mes frères, bali bana betu jugez Dieu en vous basant sur sa parole. Ikala umona Nzambi anyi utata malu a Nzambi mwimanyina hadijende. Il tient sa parole Udi ushala mukwata mukudijende et l'identifie comme étant la vérité. Ni ufwanangana ni jijenda adi bwa kuleja ni jijenda adi kibulelela. Maintenant, son dernier conseil. Pinde mubelu wenda wandekele. Donc, souvenez-vous, mon ami. C'est pas moi qui parle, c'est le prophète. Muprofete nyewe kwambila wambani wavuluka we mulunda wanyi. Souvenez-vous, mon ami. Wewe mulunda wanyi wavuluka ebu bwalu. Aussi longtemps que vous vivrez, Mumtanta yonsu washala ni moyi. C'est probablement qui me parle. Muprofete Branham. Qui te kiudungambila ukwambila wewe. Qui te parle, ma soeur. Wewe mwanetu wabakaji. Conseil Muprofete du nyewe kwambila prophète. ukubela muprofete. Il est déjà parti, ukadi mumana kuya mais il nous a conseillé comme ceci. Kadi mutubela mushindo yo. Souvenez-vous, mon ami, mulunda wanyi wavuluka aussi longtemps que vous vivrez, matuku eba wonso amoyi habulaba. TBM insistait sur ce conseil ici. Neni bina kutebema nwavuluka hamubele. Le conseil du prophète. Nwasuminyina. Donc, souvenez-vous, mon ami, mulunda wanyi wavuluka aussi longtemps que vous vivrez, matuku eba wonso amoyi habulaba surtout n'oubliez jamais ceci. Kashidi kashidi kuhumoyi bwalu ebuto. C'est quoi? Écoutez. Dieu ne change pas d'avis. Bwalu bwani Nzambi kina ushintulula mwenenu. Je répète, c'est ça la dernière citation. Kimudidi amadiandekelu ndieti. J'ai dit, donc, souvenez-vous, mon ami, mulunda wanyi wavuluka aussi longtemps que vous vivrez, muntanta wa matuku eba moyi habulaba jeune homme, wewe nsonga jeune femme, wewe nsongaji papa, tau maman, mau homme âgé, Wewe ceux qui mununu. M'écoutent de partout, Badi bantelejele que myaba celui qui a des oreilles entende ce que le prophète dit. Badi ni machi bateleje chili muprofeta wambe. Surtout, n'oubliez jamais ceci. Nanga nanga ebu bwalu kanubuhu moye. Dieu ne change pas d'avis. Nzambi kina ushintulula mwenenu to. Ça, retenez ça. Dieu ne change pas d'avis. Bwa eci chikwachilayi momu Nzambi kina ushintulula mwenenu to. Pourtant, il bénira. Ha udi mwakabenesha. Il vous laissera agir selon sa volonté permissive. Udi mwakukulekela wendela munjila wenda wa chimfula moyo wa diso lya chimfula Mais moyo. Il ne changera pas d'avis. Kadi umanya muni kakushintulula mwenenu wenda to. Il ne changera pas son plan. Kakushintulula ndonga muwenda to. Il ne changera pas sa parole pour vous. Kakukushintulwile didi kadi imumana kwamba to. Non, messieurs. To mulumyana. Non, messieurs. To mwabilayi. C'est à vous de changer. Wewa kiudili cha kushintuluka. Vous ne pouvez pas faire correspondre la parole de Dieu à votre expérience. Kwina mwakukeba ni dija Nzambi dikumbanangana ni dyeba dilabula to. Il faut que ce soit votre expérience qui corresponde à la parole de Dieu. Dikengela ni dyeba dilabula diye dikakumbana dyodi kudija Nzambi. Voyez, Nomonwanyi. C'est comme ça qu'il vous faut. Kimu dibi bikengela kwenza kimudi ni cha kwenza nungu. Inclinons nos têtes. Tunyika mitu yetu. Pendant que vous inclinez, jeune homme, nenu nsonga, excusez-moi parlant en Tshiluba, qui même nous ambile. Voilà comment je vous dis. Vous m'avez suivi deux dimanches. Nudi banteleje bimpa madi alumi. Vous m'écoutez bien. Nudi nunteleje bimpa mwabeo. Le diacre n'est pas Balaam. Mulami ki Mbalama to. Le pasteur n'est pas Balaam. Pastor munudi bamumonemu ki Mbalama to. Si tu es un envoyé, si tu deviendras l'envoyé de Balaam, wewe mukashala mutumiba Ede wa Balak. Balaka. Faites attention. Wamanya watahamutya bele. Kabulu kafa kafa kambila. Kadi bamba ni kabuluku nkafwa kambila, un homme averti Je en me vaut deux. promène deux dimanches. Njihomuna ngenze ni mwanyi monso madi alumingu malondangana. Je n'ai pas voulu pendant la semaine parce que vous irez au cours. Chivo mwitaba bwani ng'amba bwalwebu mungachi mwa lumingu bwadi bakebu bwalunu yaye mutulasi. Parce que vous allez manquer. Bwalunu nimwakuhangile kuditeleja. Je vous Bwalwebu rejoins chaque dimanche. Ngingenze ni mwanyi monso mwakutwilana nene mudi Le alumingu. Dimanche prochain, c'est le jour des actions de grâce. Dya lumingu dyalonda kumpala ndituku dyakwela Nzambi. Vraiment, il fallait des messages de réjouissance. Habi bivo bikengela mukenji wa disanga dichonkomoka. Mais peut-être je continuerai toujours à vous instruire. Yimwe misangu nantungunuka munidinuleja njila wa Dieu kulonda. ne change pas sa pensée quant à sa parole. Nzambi kina ushintulula mwenenu wenda hadijenda to. Tirez la leçon sur Balaam. Nenu yilayi jileso na Balama. Il a eu la volonté permissive, Balama uvo mwete diso dya chimfula mais la moyo. Volonté parfaite a primé. Ndekelu wa ndekelu diso diwangana chishiki dya On lui a dit kukokesha. allez-y. Bobo kumu- On lui a dit allez-y. Kumwambila buninda. Mais il n'est pas arrivé à accomplir la volonté permissive. Kuvo yuya to. Papa, faites attention. Wata mutabeli. Maman, faites attention. Mau bazopu. Fils de Dieu, faites Wewe attention. mwana wa balume wanza. Quand Dieu parle, Akadi Nzambi mwakulu. C'est parfait. Chiwangana Il ne chishiki. Change pas d'avis. Kina ushintulula mwenenu Moi, to. je peux changer. Mema ndimo Je kushintulula. peux dire quelque chose. Ndimo kwamba chintu Demain, kamba. je change. Malaba Mais nshintulula. quand Dieu dit quelque chose, Akadi Nzambi mwamba chende. Il est infini. Il ne changera pas. C'est pourquoi nous plaçons notre foi dans sa parole. Sa parole est la vérité. Quand il promet, ça va arriver. Il n'est pas comme nous les hommes. Je peux parler aujourd'hui, demain je change. Non, Dieu ne parle pas pour parler. Quand il a dit quelque chose, c'est ça. Il ne change pas d'avis quant à sa parole. Dieu ne change pas sa pensée quant à sa parole. Une leçon sur Balaam. Dieu a dit n'allez pas. C'était fini. C'est ça la volonté parfaite. Mais Balaam est revenu pour la raison permissive. Pour une volonté permissive. On lui a permis. Allez-y. Mais la colère de Dieu s'est enflammée. Le prophète a dit, jeune homme, ne contractez pas de mariage mixte. N'épousez pas quelqu'un qui ne croit pas comme vous. Vous aurez des problèmes dans votre vie. N'épousez pas des païens. Que les chrétiens se marient entre les chrétiens. Faites attention avec les popularités. Lwakamanyabu. Faites attention avec la gloire. Bazopu ni butumbi bunu. N'épousez pas la richesse. Nenu kanukasedi byuma to. N'épousez pas la richesse. Kanukasedi mabanji to. Ça va faner. Nabishika. Épousez le caractère. Selangana ni ngikadilu. Épousez le caractère. Kebangana ni ngikadilu wawe. Je vous ai vu les prophètes. Nganu badi ni mu La prophète. Volonté parfaite de Dieu Disua diwangana dishiki dia est que Nzambi. Les croyants se marient entre les croyants. Jani bena kuitabuja baselangana. C'est ça la volonté parfaite. Ki disua diwangana dishiki dia Si Nzambi. Tu vas dans la volonté permissive, Wewe bukendela mu disua dia chimfula. Mais il y a quand même ceci. Eh, kuina Mais mumona ni ils chidi. adorent quand même Eh, Dieu. bajani bakukwila Mais, bakuteta. ah, Eh. ça c'est vous. Abumbwa lubweba. C'est pourquoi le prophète a dit, Ki bwalu kayi muprofeta je mwambani. répète encore, Nyengambulula. Souvenez-vous, mon ami, Mulunda wanyi wavuluka. Aussi longtemps que vous vivrez, Muntanta yonso wa matuku eba moya. Surtout Kulaba. N'oubliez jamais ceci. Ebu bwalu kashidi kashidi Dieu kubuhumoito. Ne change pas d'avis. Nzambi kina mushintulula mwenenu to. Ça c'est un. Ancha kumpana. Pourtant il bénira. Habi udi mwaka kubenesha mucheba. Il vous laissera agir selon sa volonté permissive. Udi mwaka kuitabila ditaba dia chimfula moyo. C'est ça qui dit, souvenez-vous, n'oubliez pas ça. Ki adi iwamba ni wavuluka kuwebu bwalu moito. Mais il ne changera pas d'avis. Kakushintulula mwenenu wende to. Il ne changera pas son plan. Nzambi kakushintulula ndonga muwende. Il ne changera pas sa parole pour vous. Kakushintulula jijenda kushintulula À ukuitabila cause de toi, muwewa to. Changer sa parole, jamais. Nzambi kakushintulula mwenenu wende jijenda nansha kakesi. Pour vous, non. Ukushintulula Pour moi, ukuitabila Seigneur, wewe. Accordez-moi. Nzambi wanyi ngitabila Pour moi, ko. Seigneur, permettez-moi. Kalenga bwani bwanyi mema. Il dit, souvenez-vous, mon ami, Udi wamba ni mulunda wanyi wavuluka. Aussi longtemps que vous vivrez. Matuku ebe onso amoya bulaba. Surtout, n'oubliez pas ceci. Ebu bwalu kashidi kebe Oh, kubumoito. ceux qui répercutent cette voix ici, ce que je dis à la TBM. Nenu bine kutebe manwasuminyina mokwambulula bwalu Je reprends encore. Nyengambulula Donc, kabidi. Souvenez-vous, mon ami, Wewe mulunda wanyi wavuluka. Aussi longtemps que vous vivrez. Matuku ebe wonso amoya bulaba. Surtout, n'oubliez jamais ceci. Ebu bwalu kashidi kashidi kubuhumoito. Il n'a pas dit n'oubliez pas, mais il dit n'oubliez jamais ceci. Ki mwamani Jamais. kuhumoito mwamani kashidi kashidi kebe kuwebu bwalu moito. Dieu ne change pas d'avis. Nzambi kine ushintulula mwenenu to. N'oubliez pas ça. Ebu bwalu kubuhumoyi Pourtant, kashidi il keba. bénira. Nansha udi mwakakabenesha. N'oubliez pas ça. Eki Il kuchihumoyi. Vous laissera agir selon sa volonté permissive. Udi mwakukulekela wenda utungunuka mudiso dia chimfula moya. N'oubliez pas ça. Ebu bwalu Mais kubuhumoyi. Il ne changera pas d'avis. Kadi nansha mudi ukulekela uyamu. N'oubliez pas Kakushintulula ça. mwenenu wenda to ebu bwalu kubuhumoyi to. Il ne changera pas son plan. Kakushintulula ndonga muwende to. N'oubliez pas ça. Il ne changera pas sa parole pour vous. Kakukwitabila kushintulula jijenda amubweba wewa to. Pour te plaire, toi, non. Wakukusangisha wewa to. Il dit non, monsieur. Udi wamba ni nansha kakesa mulumani. Que celui qui a des oreilles entende. E udi ni machi umvwa. Faites attention. Bazopu nwata. Dieu ne change pas sa pensée quant à Nzambi sa kina parole. Ushintulula mesha chili chitangile jijenda to. Jamais. Kashidi kashidi ni Jamais. mudiyamukini mwa kushintulula to. Il ne change pas. Kakushintulula to. Merci Seigneur pour les prophètes que tu nous as envoyés. Muprofeti udi mututumine. Nous te connaissons maintenant, Seigneur. Indi Yesu twakumanyi bimpe. Il nous a enseigné comment tu veux. Watulongeshi utwambile chidi muswa. Nous sommes en train de te connaître. Tudi munkachi mwa dikumanya. Nous sommes en train de grandir. Tudi munkachi mwa dikola. C'est ça l'édification. Ki dikoleshibwe. C'est la crainte qui doit venir dans mon cœur. Echindi chine chakula moyo wanyi. C'est que Dieu peut me permettre alors que je suis seulement dans la volonté permissive. Yani Nzambi lumwa kungitabila ndamu bwalwa bukadi chikola. Toi, femme prédicateur. Chimfula moyo wewe mukaji udi Toi, uyisha. Femme prédicateur, Wewe mukaji udi mudi dans la volonté parfaite de Dieu, mudi iso. La Bible dit Bible nyewe que les femmes se taisent dans les assemblées. Muwe masangisha abachinjila mukaja huwa. Les femmes ne doivent pas prêcher. Mukaji kine mchakuyisha to. Car c'est pas Adam qui a commis le péché, c'est Ève. Bwalu king'ata muvomweza mpekatu to ng'eva. Toi, tu diras, mais pourtant Dieu bénit. Wewe suluma kwamba ni Nzambi. Je gagne quand même les âmes. Nyempetela. Je gagne quand même les âmes. Nyempetela mukalenga misu. Balaam, Balama we. Balaam, faites attention. Balama wewe bazopu. À la fin, tu verras. Kundekelu. Toi, prédicateur divorcé. Wewe muyishu kadi. Toi, pasteur divorcé. Wewe mupasta. Toi, pasteur polygame. Wewe mpasta udi musala. La parole de Dieu dit dinje likwambilani une charge dans l'église. Wa wewe kwenza. On doit avoir une seule femme. Anu wewe ni. Mukaji Tu umwe. Connais ça. Wewe udi mumanye tshintu Mais atshi. Dieu, quand vous vous dites que mais, Kadi wewe udi wamba ne sinyenyisha bantu je prêche, les gens croient. Sinyenyisha bantu bangi. Balaam, Balama we. C'est la volonté permissive. Udi mu disua dia tshimfula moja Le Nzambi. Prophète a dit, écoutez, n'oubliez pas ça. Muprofete udi wamba ni bazo kuteleja wamanye kubwalwe mumoito. Que Dieu nous aide. Nzambi atuambuluisha kusuwe. Que Dieu nous aide. Nzambi atuambuluisha ku.